Lección de Karma, Karma mbo'epy, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Cuando un pájaro está vivo, se come a las hormigas. Peteĩ guyra hekove jave ho'úta hikuérape. Cuando el pájaro muere, las hormigas se lo comen a él. Guyra omano vove, tahyikuéra ho'u chupe. El tiempo y las circunstancias pueden cambiar en cualquier momento. Ára ha mba'e ojehúva iñambuekuaa ñaimo'ã'ỹ jave. No subestimes o lastimes a nadie en la vida. Ani reapo'i térã rejahéi avavére nde rekove pukukuépe. Puede que hoy seas poderoso, pero recuerda que el tiempo es más poderoso que tú. Ikatu ko'ág̃a nde pu'akave, ág̃a katu nemandu'áke ára ipu'akaveha ndehegui. Se necesita solamente un árbol para hacer un millón de cerillos. Peteĩ yvyránte oñeikotevẽ ojejapo hag̃ua sua tata'i. Y solamente se necesita un cerillo para quemar un millón de árboles. Ha oñeikotevẽ peteĩ tata'ínte ojehapy hag̃ua sua yvyrakuéra. Sé bueno y haz el bien. Ne marangatúke ha ejapóke mba'e porã.